Бүлүүтәгі оғожиеті республика бүтірдінен бір самай кірджағыз оғожиеті болар. Кең историялақтар үлті үлетін 1930 сыллаққа сағалабыта. Бұ сыллар ұстата итәтчілері ияғың ұстын, кейлер сыла сығынларынан тапталларынан бөбәйденен 1930-нан оғо итілілен тағыста. Оғожиеті үлетін тұқары әлбәғ реорганизацияны ағын, білеген ұлыспыт 2 социалны тірілтті қолбұғынныр, жекергенге итіні өйір кейін аттанан үлелебіте балтыра сыл болла. Тірілтті бір дойдулақпыт білілеғ дейтел Степан Максимович Аржаков атын сүгер. Бүгін күнге тірілтті бітігер тоған 2 кейілі елдер, 34 күрлі сұрышының көйке местелі ақпет, манатадан 10 дневной койке местелях бит. Улелир хайс халар бит бух тулаях джону кюрюте иститого хал бит олар тулели бит. Трудная жизнь на туасе в насане бахане балане то есть пинчекер гетер гет тулели бит. Он на олоран гет тулели бит. Он на олана имбелит. На дорове на хачахта имбелит олар дох джону гет он на олоран гет тулели бит. Тон улебит хюрде олар хабарнах. Дойдубут бирер хасальный энгелер практически батным еребит. Основной тон сэлбу 40 пут тен бо оголор джегни тилдих тахта ден. Болдем анук сэллах 40 та олли хамна ден. Булдыринг тон показатель бетер булла хатна беги тулаях жонот көрүйтө иститого халбыт. Оголор статус албыт оголор не было на бог балерин отут оно будет как деньги тому не дебит у меня когда улакан достижение его пола тебе и колебит. Бегу к мне худбе тут твоих он терпит игру того оголи я хотел для аллер основной тон воспитательный любит нен воспитание любит хайскала на это было хату трудовое воспитание было патриотическое воспитание было эти чагры мне специалисты бить сюда еще дикую скелю мне билетян ах бомбардом Төрөппүт көрүүтө стите суох итиэнне тулая калбыт огону сүрэкка быгырга чугасты кылынан, тапталынан угуттан, бэйэ огутуттан итэгэхэ суох иидер, улаатыр, үлэхит болуур дээри улахан эппитнэхэ ылынар, бу баспытааталлар сүрүн соруптара. Төт группаттан бир бастай группа болобут, группа ден аттахпыт, агыс оголахпыт, төт ол, төт кыз. Хасэрдэ хэтте часка турабыт, подъем болар. Хэттэн аргалы дэхунан таранан бэлэмнэнэ бит. Ахыбыт. Ағыз частын асколалар бұтыдынан барабыт. Ағыз 15-тен жүр оқтар халаналар. Баста кісімен лақы оғылар бұт. Уроқтар бұтын ақты бұт. Күржоқтар бұт әрхеджі бұт. Арағына спортивный күржоқтар ғаджалар. Ирыға үмкүйінден жарықтын алар. Үш абайды хаки бүпін группаға. Онына үйрағын сіретіне онына тоқ. Білін уже качалка асыл жынса қалатым. Барта ичүгөй төбүлөдүм. Жебидеги рукоделие быт занятие болор. Кехай жебидин хото быт. Он манны чүрүккө хаталар. Эми күнгө биэсте. Хасыр да бетке полдникка онна кеха ужин. Он жега эле эң бар буллаганы бар дегер. Бәлір өлелілер, жәлерін қомынанларға тәхі жаңы өлі болдың. Мұшқы өлі болғаны болаттар тақынан бәлір өлелілер. Әркей баспада атылайын, бір онны көмелі әр, бірі беккелер, әккі көмбіттің дұқы оқты өйінден. Тәкіргіттер жәе өттетер ұжы бұдан өлелілер. Таңа сояғаны болдың, жәе сояғаны. Старогар, Олорор, Словил, Реми, Бартабар. Учусь в 6 классе 2 школы. Занимаюсь боксом. Занимал призовые места в Нюрбе. Здесь, в Вилюйске. С 22-го тоже еду. Какой-то город забыл. Ну, короче, на соревновании. У нас в центре есть как кружок «Стальные братья». Мы там делаем разные подделки, сувениры. Летом еще с работниками центра сделали беседку для цветов, летнюю беседку. Несмотря, что у нас разные возраста, мы живем дружно.
Беги олар бутын атан, бейбет олар бут курды көрбет істебет, кеннер өрехтерен, кеннер жарықтарын, бұртан, жеттен, тәлтіптен білемін ақтық салдары көр, беге өлебет сүрін сұрға болар. Өрімір күннерге, өтан, брахниктерге, оғылыр көметтен ара сұрудағы береллер, осқолаттан дағаны, қыластан дағаны. Онан түн беге олар бұт өрек өте бейлерін сатабылларынан оңыроллар. Онан түн беге ме баспататалылар көрімбіт, көмілі өбіт. Негінен түн оғылыр бұт бұ сантирары бол баққа, осқола өрдінен ұтылар, ұлысқа, Республика ұтылар конкурстарға сетелі ақты күпті ұрылар. Мы приехали 7 месяцев назад, и я приехал с сестрами. Я занимаюсь футболом, хожу на футбол, ворчу. Я был здесь в соревнованиях по футболу, и 26-го поеду в Якутск на соревнования. Олортон урукожиларга, урукахаларга группа е хүрбебести, унбести, огабарбай поллагана билиген хоконуларыян, ирдебруларыян группа е агыстыгы болды. Даже эскотинена группагар балтыра хаста, эбетерикке хаста олақ болақан алтыгы оттон элбеуықтақты ирдебил. Болан турар, инеканан разгрузка тарый чапчайды дегі. Оннатон оғылар банна бастомдом жаргарар оғылар бұт бейеннер әртон бәрбілерге күрдік бары арасыл қала оғыла кәлелдер, арасы балғаниеттан кәлелдер, ондон барды білті білімді ақ болалдар, педагогтар. Оннатон бейі жаргы жаргы бұт білейін тұғынан социализация ребен кәде. Ола тұғыны бейі бәйтін күйғынан кене туақталан ағынан жаргықтары сайындырыр методын өлейбіт. Үксін әлейі тұғынан болар, оңықтарығын болалар. Аман ұрғыйдар, құлабы толы ұрғыйдарын аға өбілер құлабы дейбі күрдік. Кем қанды қайысқандан барынан өлі ұңырады бұд? Мен атым Николаев толы, мен 9 састақпын, 100 класспын, тұстығы жығынын ұрғыйдар бәбілігінін ұрғық бір өбілер темам математика бір көтірі балтымын, Иджиемін бұратым малта астағын, Иджиемін 15 астағын. Маңда бейді бұрағыд? Тұруйды ұт, қырасқалы ұт, өсу татылғы көмілі әбіт. Дед Мороз туыны подделкан оңыр бұпыт. Кейін 400 группатынан ұстық балығыннағы түбәспет жегіргеттер оғылырын жөлігір түхерер, кәнчі әрі группа болар. Манна опыттақ специалистер үләлілер, дұру бұя өй сана өттігер, итер, үйеретер үләне ұйдалылар. Біхеге кәнчі әрі группа 10 местел әқпет, үй сағаттан 10 әттетігер дұлы ұрған балығыннағы түбәспет оғылыр Арас қайысқала педагогическай, психологическай үліңілдір. Бұл үліңі екі тәңінші үлбе үш сыл түмегінен сөз бір оға беге өңі бүтінен туғанын. Итилләтчілер ұруқ тағынан ұры, үңкі, ұспорт арас көріңнергер жырықтан алылар. Онтон бейдестері ейден поэзия құрғыға болар. Люблю Якутию родную, живые песни деревень, весной рожденный яркий день и зелень кедрачей сквозную. Люблю Якутию родную, люблю Якутию родную, прохладного кумыса вкус и хамуса былую грусть, лисиц одежду расписную, люблю Якутию родную, люблю Якутию родную, равнины светлые ее, полей колючее жневье, всю-всю цветущую земную, люблю Якутию родную. Бу кружоги потом рад. Та ики тыгенча он уансылтан олдай ниттен оғылару күрігі конкурстарға күтіндар әреттім, оны сетігі ләқті күрігі күтталлар. Күн ота сып сылас көәк қалла, үп ұрас үчігей үчігей, бар ұта үчігей. Доғыру мечердер, дұлым ән баргіндер, үчігей үчігей, бар ұта үчігей. Тулам сас күріг, тулам чор тую. Үчігей, үчігей, бар ұта, үчігей. Мен бәм сасқырым, мен бәм ұрабым.
Учигей, учигей, бары та, учигей. Был твой эльбах санга ого китте, он не эти билиген эти ололар кытта жаргарабын в основном. Он был ринемия учигейдик били твой конкурс тарга республиканская ин конкурс тарга кыттвыттара. Был когда олар эмия то саңа первый класс начальный класс тарче олар даны үчүгэй болуп курдуктар. Керечен саңа дил кете сандарын салан кэлбите санага сас күн кэрете сүлэхэ үнэр күн юрүте ким бары мичэрдир ким бары мэнник Тир, джон бары айхалыр, джол юрю ялдеттыр. Бетіл тәбіт проектный деятельніскі күшкөлі дебіттен яқына да құрдық общественный организациялар кітті үксавиясын ақтүбелі дебіт. Беге социальный партнердар бітінен совет отцов үліскі болуыса общественный тілітті болар, онда труд в радостен общественный тілітті болар. Өтіліктен регистрациялы ақтар, онын қандың барар бір егінен ғыраған кіттір кіқті ақтар. Ол құрдық 2017 ғылыптан аға бір адем бір егі беге реализациялы өті Совет Отцов тіліттіні кітті. Бұл бір егі аңарда сенелдерге етелдер олы олыр кітті өлілер бір егі болар. Кенелдер қандекул біреметігер бұруы кейлер еті профилактикалы, онында тұн әркей бұтын етерге күйіскөме болар, бірек болар. Ото бұл кәпсәбіт біректер бар, етілді әкелер біт қабылалар. Қабылалар деқанады, онда маны тағынан социальны апасында болғаннаға келбіт қалылар оғылыр, керілдер, тұрыны жизненің ситуация келбіт қалылар оғылыр, әме қабылалар дейін деқанады. Кендер кітті білелі әбіт специалистарына бордуылар, онда бұл біректерге көрін, білемететтен көрін болғылар, қабылалар. Документальный кинет институт потом багаровод, беги была неделя, если бы то он институт потом багаровод, беги была она спортмастер, когда то потом багаровод он это на худе, а главное бег была на да, потом воспитать на кайска, да, она, а кайска дрели агенты дикие, да, но там, бо коллега ларом, кем я дрен кюстернен, оглор бут, на ним баре, беги ты была на потом сиди я петемин, беги на ляхпин. Иккитэнче сүрбөт үйөт сыл дойдубут үрдүнэн жиекерген саға серегер оғы сылынан итенне бүлүбіт улуғығар Степан Максимович Аржаков сылынан білдерілен кене атын сүгер бүлүдәғы жиекергенге итене өйіркен үлеттен өссө күйірер.